Wel, dan da a croeso I chi gyd yma. Mae'r sgwrs yn yma dan ofal Hafal Ceiri Llanbedrog, a da ni wedi cael logo newydd yn ymwneud, so chi'n cael weld o. Sefydliad ydy Hafal Ceiri, sydd wedi gychwyn I gadw adeilad capel Methodistaidd Calfinaidd Llanbedrog yn y pentra. A mae'r capel, y punad capel i'w adeiladu yn Llanbedrog, a hynny yn 1955. Ac mae hanes yr achos cyn hynny yn achos difyr iawn, ond stori at eto ydy honno, mae'n beryg. Mi roedd yr adeilad wedi mynd I gyflwr sobor a deud y gwir, a phan gymodd Hafal Ceiri y les am rhyw 4 blynedd yn ôl, mi oeddwn i'n edrych allan drwy ffenast tu ni yn betysgar iawn I fyswn I borad y Sul dwytha ar ôl storm I weld os oedd y to yn dal yna oedd wedi mynd mor ddrwg â hynny, oedden ni ofn I ddeud y gwir. Ond mi gaethon ni arian a chefnogaeth gan nifer o sefydliadau, a'r prif waith sydd wedi wneud erbyn hyn ydy diogelu cragan yr adeilad, oddi wrth yr elfennau, ail wneud yn enfwd a ddefnydig, a sicrhau bod ni'n gallu adnewyddu hanner y ffenestri a'r drws ffrynt. Dyna chi'n syniad faint mae'n gostio I adnewyddu hanner ffenestri capel. Erbyn hyn, dwi'n gallu edrach o'r ffenast yn hyderus hyd yn oed bora Dydd Sul bod yr adeilad yn dal yno. A da ni erbyn hyn bron a gorffan adeilad newydd y capel, y caffi sydd ar flaen y capel. Yn ogystal ag adnewyddu adeilad, mae Hafal Ceiri hefyd yn codi ymwybyddiaeth o dreftadaeth leol. Da ni'n cynnal gweithdai, efo plant gan amla, tricia treftadaeth o sgwrsia. Ac wrth gwrs, mae Covid wedi hysterio rhan yma o'r gwaith, ond mi ydan ni'n barod rwan I newid ger a gael gychwyn go iawn ar y gwaith. Mae gynnon ni siop ar-lein yn cael ei lansio'n fuan yn gwerthu nwydda unigryw yn sefydliedig ar Dref Ceiri. A da ni newydd orffan taith digidol I Dref Ceiri, da nawdd cadw a chronfa dreftadaeth y loteri. Os ewch I drwy Llanbedrog yn y dyddiau nesaf, mi welwch chi'r tri yma wrth ymyl capel Llanbedrog, a mae'r rhain yn gynnyrch un o'r gweithdai da ni wedi greu ar gyfer plant. Fel rhan o brosiect addurno, dwi'n deud addurno, achos maen nhw'n galw fo'n brosiect harddu, ond yn ardal o harddwch naturiol dwi'n meddwl o posib harddu be mae Duw wedi greu yn barod, felly dwi'n meddwl mae addurno nawn ni ddeud yn Llanbedrog yn hytrach na harddu. Mae'r feistri hefyd rhyw blwg bach yn agorad yn ystod pnawnia yr wsos yma I chi gael gweld os ydych chi fancy gweld yn enfwd ar ffenestri a'r to, croeso I chi fynd yna am banad, a mae'r daith rithiol i'w gweld ar bapur hefyd yn y feistri. Ond dyna ddigon am Hafal Ceiri. Gwaith pwysig heddiw, rai blynyddoedd yn ôl bellach, mi oedd Hafal Ceiri mewn partneriaeth efo Oriel Blaenau wedi gwahodd ar Athro James I drafodi Darlith a Hughes Cefn Llanfair. Mae Cefn Llanfair yn lleol iawn i'r cae yma, ac yn sicr mae Hughes wedi trafeilio ffordd hyn, does na ddim dwywaith yn hynny. Ar ei ffordd I Bodfal ella, ar ei ffordd I rwla. A mae'r adeilad yn Cefn Llanfair heddiw, ond dwi'n meddwl mae hwnnw oedd yr adeilad oedd yna'n gartra I Hughes yn wreiddiol. Ond mae yna rhywun yn byw I ddeud y gwir yn yr adeilad. Felly, mlaen â ni at y siaradwr. Mae wedi grafio yn y Gymraeg yn Aberystwyth yn 1972, ar ôl cyfnod yn swyddog ymchwil yn Adran Addysg Prifysgol Aberystwyth ac yn dirprwy Warden Neuadd Pantycelyn, treulio 2 blynedd ar 15 yn gyfarwyddwr gwas Gefengolaeth Cymru. Fe penodwyd yn ddarlithydd mewn llenyddiaeth Gymraeg ddiweddar yn Ysgol y Gymraeg, Prifysgol Caerdydd yn 1994, ac yno buodd o gan fod yn athro ac yn gyfarwyddwr canolfan uwch-Efrydau Cymru America nes ymddeol. Mae wedi cyhoeddi'n helaeth mewn amryw o feysydd sa'n I ddechrau'r rhestru, a mae o'n gyfrifol am wefannau ac am gyhoeddiadau ac yn gyfarwyddwr gwahanol ganolfannau. Mae wedi cael ei urfo'n aelod o'r Orsedd Feirdd, fel chi'n mynd yna heddiw, achos mae'n gorfod bod yma'n hyn efo ni. Mae o'n byw yn yr Eglwys Newydd yn Gaerdydd yn ei wraig ac un a chofiadur yr Orsedd Christine James, a mae ganddyn nhw 3 o blant
a 5 o wirion. Ond heddiw bod wedi teithio'r byd yn ei swydd, mae o wedi dŵad o bellafoedd byd yma at Llyn heddiw. A mae'n fraint aruthrol i ni gael yma ar Stipan Drws hanes dyn oedd yn byw yma ganodd o flynyddoedd yn ôl, sef Richard Hughes yn Llanbedrog. Croeso mawr i chi mat ni. Diolch yn fawr iawn. Wel, diolch yn fawr iawn i chi am y croeso caredig yna ac am y gwahoddiad. Un o bethau braf am Steddfod teithiol yw bod ni'n gallu bod yn cofio bobl yn eu hardaloedd, ynddo fe? Dwi'n meddwl bod ni'n gallu cofio Richard Hughes o fewn tafler carreg fan i'w gatre. Fi'n cofio cael yr un braint ar un wefr mewn gwirionedd 20 mlynedd yn ôl i fynd hyn o siarad am Griffiths yn Steddfod Meifod eto stepyn drws i cartre. Do'n ni'n rinweddau mawr symud o ran i'r rhan o Gymru. Cyn bod ni'n dechrau, dwi'n drio, mae gen i gyflwyno'r PowerPoint, o gawn ni weld ydy'r technoleg yn weithio. Hwnna, gobeithio chi'n gallu gweld hwnna yn iawn. Ac dwi'n dechrau gyda'r llun o'r ymdraeth Elisabeth y cyntaf. Mae'r llun yn Castell Sherborne yn Dorset, a mae'n gastell a godwyd gan Sir Walter Raleigh. Anturiwr a Bardd wrth gwrs a gŵr Llys ei hunan gyda rywoca wrth gwrs o Anturiwr oes Elisabeth. Fe godwyd y tîm a gan Walter Raleigh yn 1594. Mae'r orymdaeth yma yn orymdaeth mewn priodas ym mis Mehefin 1600. Ac ni'n gallu nabod nifer o'r bobl yn y llun. Ac yn eu plith nhw, mae'n debyg, Richard Hughes neu Dick Hughes, ni weld wedi rhoi i ddyddiadau fe fyna i chi 1565 i 1619. Roedd mae'n bosib mai yw'r dyn sydd â cylch o gwmpas i fyna. Hynny yw, roedd yn un o ffwtmin, un o gwir lyfrau y Frenhines ac wedyn y brenin James, o hi agor cyntaf ar ei hôl hi. A mae'n debyg bod e'n un eitha tal, a mae'n bosib iawn mae fe o cyntaf o'r ffwtmin yma yn y cotiau coch a'r hetiau du, sy'n union tu cefn i'r Frenhines. Ac doedd y swydd yma, swydd y gwas lyfrau, doedd e'n swydd pwysig yn y Llys ar un lefel, ond ar lefel arall, wrth gwrs, oedd e'n bwysig iawn oherwydd i bod y pedwar yma mor agos at y Frenhines. Ond nhw gyda hi trwy'r amser, ble bynnag oedd hi'n mynd, yn rhyw fath o weision bach iddi, yn rhedeg negeseuon iddi, yn gweini arni ac yn y blaen. A fi'n gweini ar Elisabeth hyd at i marw hi yn 1603, ac wedyn fi'n was i agor cyntaf wedyn. Roedd yn fardd, dros hanner 100 o gerddi wedi goroesi, a feddwn ni at yr un am oes o law os yw amser yn caniatáu. Ond bod mae gerddi fe yn reit ysgafn i naws, ynddo fe. Ond mae yna un gerdd ganddo fe sydd yn ymosod yn chwyrn iawn ar ddybyddiaeth. Fe sgwennodd y gerdd yma adeg Bardd y Powdwr Gwn yn 1655. Cyfres o 6 englynion. Ac yn fyna mae'n canmol esgob Protestanaidd Llundain, Richard Vaughan,
a mae'n werth i enwi fe hefyd yn y cyd-destun presennol, roedd e hefyd yn un o Llyn, Richard Vaughan, un ag yn wrthwyodd William Morgan gyda chyfieithu'r Beibl, a fe aeth e'n esgob Llundain yn 1654. Ac yn un o hynafiaid yr actores Judy Garland gyda llaw. Ond, a does dim syndod fod Dick Hughes mor ffyrnig yn erbyn pybyddiaeth, ffydd mam pob dragioni, medda fe, ffydd weidlyd hefyd yw hi, oherwydd petai Guto Folk ei ffrindiau wedi llwyddo i chwythu y brenin Iago i Abergofiant, fe fydde Richard Hughes yn cael ei chwythu i Abergofiant gyda fe, achos oedd e'n dilyn reit i cefn gyda fe. Ond iddo fe dreulio o leia 20 mlynedd ola i fywyd yn Llundain ac y ffiniau, fi farw fel sy'n cael ei nodi fyna, dwi'n meddwl yn 1619. Un o Llyn oedd Dick Hughes, un o ardal Llanbedrog, fe ni wedi clywed yn barod Llanbedrog yn y fe. Y fyna ganed e yng Nghyfllanfair yn ail o 5 o fechgyn a 8 o ferched, Hugh ac Richard, ac Anis ferch Robert i wraig. Rwy'n gwybod bod chi'n gwybod hyn ar Llanbedrog. Yn ap i chi. A teulu o fan uchelwyr oedden nhw, ond yn perthyn i rai o deuluoedd o uchelwyr pwysica Gogledd Cymru. O'n nhw'n perthyn i deulu Saldriaid Llywelyn, enghraifft, yn bydde. Ac bod e'n byw yn Llundain, fel dwi'n dweud, yn ail hanner i oes, roedd e'n cadw cysylltiad agos iawn ag ardal Llanbedrog, ac yn yr eglwys yn Llanbedrog a claddwyd e. Mae'r llawer o fanylion am y teulu yn y gyfrol yma, y ddiweddar resel oedd wedi golygu casgliad o'i gerddi, ran fwyau gerddi, yn llyfr dan y teitl Ffytman Hoff, yn dweud. Mae tipyn o fanylion am y teulu yn fyna, ond y gwir plaen yw bod y wybodaeth bendant am Dick Hughes, am hanner cyntaf i fywyd beth bynnag, nes i fynd i wasanaeth y brenhines yn y 1590. Mae'r wybodaeth yn eitha tenau. Fel ei dad, roedd Dick Hughes yn barddoni yn y mesurau caeth, ond roedd e hefyd yn barddoni yn y mesurau rhydd. Yn yr ystod yna, roedd e'n arloeswr yn y Gymraeg, oherwydd yn y cyfnod yma, cyfnod Dick Hughes, mae beirdd Cymraeg yn dechrau sgwennu yn y mesurau rhydd, neu o leia, dyna pryd maen nhw'n cael eu cofnodi am y tro cyntaf. Mae'n debyg bod nhw'n sgwennu yn y mesurau rhydd cyn hynny, ond wrth gwrs roedd memrwn, roedd y deunydd o'ch chi'n sgwennu llawysgrifau arnyn nhw, a'r bobl o'ch chi'n talu i sgwennu llawysgrifau, oedd yr o'r broses yn ddrud iawn, ac felly roedd y beirdd yn dim ond y pethau gorau uchel ail oedd yn cael eu cofnodi. Ond yn y cyfnod yma nawr, ni'n dechrau gweld y canu rydd yn dod yn amlwg iawn yn y llawysgrifau Cymraeg ac wedi mewn llyfrau Cymraeg. Mewn gwirionedd, ni'n gallu gweld yn hyn o beth ryw fath o gyfuniad nawr yn y person yma. Dyna fyddai'n pwysleisio yn fwy na dim byd arall am Dick Hughes mewn gwirionedd. Ni'n gweld yn ymgorfforiad yn nawr o'r bywyd diwylliannol Cymraeg traddodiadol ar y naill llaw, ac wedyn ffasiynau diwylliannol y Llys Brenhinol a Llundain yn ehangach na hynny wrth gwrs, a gyfnod gyffrous iawn mewn gwirionedd yng nghanes y diwylliant hwnnw. Nid bod popeth yn y cyfnod yna yn bethau fyddwn ni'n cymeradwyo, ond gallwn ni gyd gytuno fi'n credu bod yn gyfnod gyffrous yn yr ystyr i ni'n sôn. Dyma cyfnod Shakespeare wrth gwrs, yn dweud, a'r blodeuo mawr ar ddefnyddio'r Saesneg, a fel yw wedi agrymu, fydde Dick Hughes yn mynd gyda'r brenhines i wylio dramau Shakespeare am y tro cyntaf felly yna. Dyma cyfnod hefyd yr anturio mawr, ni wedi sôn am yr ali yn barod, ac ni'n gweld hynny nawr mewn englyn gan Dick Hughes yn 1611, yn ei gyhoeddwyd llyfr yn gweud ar y sgrin yma, gyhoeddwyd llyfr gan y dîm o'r enw Coriat, Thomas Coriat, oedd yn grifwas yn y Llys. Gyda llaw os eich chi'n bita llwyd heno defnyddio fforc,
Coriaeth mae'n debyg wedi cyflwyno'r fforc fel offeryn bita yn cyfnod Elisabeth. A wedi gwneud rhywun 5 o gerddi a gomisiynydd gan Harry Tywysog Cymru ar y pryd. Ymhlith y beirdd, mae gyda chi Llundain, Ben Johnson ac yn y blaen. Ond mae gyda chi hefyd englyn gan Hughes yn yr un gyfrol. Mae'n dangos y math o gylchoedd oedd yn symud ynddyn nhw. Dwi'n mynd dweud bod e'n cystal Bardd a Llundain falle, ond dyna'i gylchoedd e. Ac fel i ddweud, yn yr englyn mae gan Hughes sydd yn y gyfrol yma, mae'n dechrau treinwi Gandish a Glac, sef Thomas Cavendish a Francis Drake, yn y dau o forwyr enwocaf oes Elisabeth. Felly dyna'r dyn a dyna'r cyd-destun a cysylltiadau'r dyn yma. Rwy'n dweud bod e ddim falle yn un o swyddogion pwysica'r Llys, roedd e reit yng nghanol diwylliant Llys Elisabeth a Iago wedyn wrth gwrs yn fe. A nid fe wrth gwrs oedd yr unig un i symud yn y fath nhw gylchoedd, yr unig Gymru i symud yn y fath nhw gylchoedd. Hugh Holland, yr un sgwennodd yr englyn arall yn y gyfrol yma, hefyd yn enghraifft arall o fardd oedd yn rhan o'r byd anturiwr yma, byd Llys Elisabeth. Ac enghraifft amlwg iawn wrth gwrs o'r byd yna oedd Sir John Salisbury neu Salisbury o Lyweni. Yna lun o Neuadd yn Lyweni fyna yn y Ffrintrwyd wrth gwrs. Mab Catrin o Ferain, a trwy Catrin o Ferain wrth gwrs roedd tad ci Catrin o Ferain yn fab anghyfreithlon i Harry Tudur. Ac felly roedd Catrin o Ferain a Elisabeth yn perthyn yn rhaid agos. A Thomas, brawd hŷn John Salisbury, fe ddienyddiwyd yn y flwyddyn 1586 am fod yn rhan o'r Bassington plot yn erbyn Elisabeth. A mae John Salisbury yn etifeddu stadau'r teulu. A mae hwnna'n dweud hunan y peth anarferol. Wedyn petai rhywun o'r teulu yn euog o deirfodwriaeth, byddai'r teulu fforffedu stadau. Ond dwi'n mynd digwydd yn achos y Salisburyoedd, a chi'n gallu dychmygu Catrin o Ferain yn cael gair dawel gyda'i cyfeithiad Elisabeth. A beth sy'n digwydd yn ymarferol yw bod John Salisbury yn cael ei benodi yn y Squire of the Queen's Body yn 1595 ac yn cael ei urddon farchog wedyn yn 1601 oherwydd ei ran yn helpu Elisabeth yn erbyn gwrthryfel Iarll Essex. Felly mae John Salisbury nawr eto yn berson dylanwadol iawn yn y Llys. Christ y Frenhines Elisabeth i ymddiriadaeth i ynddo fe, ac yn symud yn yr un cylchoedd cynyddol a bobl fel Shakespeare a Johnson to. A mae Richard Hughes fel hyn yn perthyn i'r un cylchoedd ac yn mynd yn perthyn i'r un teulu un o'r canghennau llai y teulu. Felly, i ni gweld yn achos y ddau yna, John Salisbury a Dick Hughes, fel i wedi dweud o'r blaen, y diwylliannau mewn cyd-gwrdd, felly, yn y Llys yn Llundain. Ac yn rhyngwladol hefyd, wrth gwrs, achos pan ych chi'n sôn am deulu Catrin o Ferain, ych chi'n sôn am crefydd fel yr iseldiroedd wedyn, yn bwysig iawn, a pensaerniaeth yr iseldiroedd yn dod yn ôl i Ogledd Cymru, yn dweud, trwy'r dylanwadau yna. A Richard Clwch, un o wir Catrin o Ferain, yn un o'r rhai sefydlodd y Stop Change yn Llundain. A wedyn yn osiadio'r cyfoethog iawn yn Amsterdam. Wedyn ni'n sôn am ryw fyd rhyngwladol iawn, eang iawn i orwelion a Dick Hughes yn dweud. Nid yn unig rhwng Cymru a Gymraeg a Lloegr a'r Llys, ond hefyd fel ni'n awgrymu yn rhyngwladol. Mewn cyfnod o gyffro mawr lledig orwelion y byd newydd yma, ryfela Sbaen, ryfela Iwerddon, wedyn y chwyldro crefyddol wedi cyfeirio ar barod mewn gwirionedd rhwng y diwygiad Protestanaidd a'r pebyddion felly ynddo fe. A wedyn yr ffordd yn enwadau a denu disg yn cynniwed yn y tir. A mae Dick Hughes i gyd
o Llanbedrog ond mae'n rhan o'r byd ryngwladol yna, cyfoethog iawn yna, cyffroes iawn yna. Ac yn bont mewn rhai ffyrdd rhwng y Gymraeg a'r byd ehangach yna. Fel i'n gweud, gwerth mewn rhai ffyrdd, ond gwaith wrth gwrs mewn ffyrdd eraill. Fel wedes i ychydig, dyna Iarll Essex. A chydig sy'n hysbys am symudiadau Dick Hughes tan y 1590au. Roedd yn, pan ych chi'n gweld yn aelod o ysgolhaig Elisabeth, ynddo fe. Mae'n bosib bod wedi cyrraedd y Llys cyn hynny i'w gymaint yn rhan o ysgolhaig Iarll Essex mewn Robert Athro. Robert Athro yn gyfoed ar Richard Hughes, yn ddŵr ifanc fyrbwyll a bywiog mae'n debyg, a dath yn un o brif ffefrynnau Elisabeth. Ac yn wir oedd hefyd yn perthyn iddi, oedd yn gefnder iddi. A fe fi'n arwain ymysoddiad llwyddiannus iawn yn Cadiz yn Sbaen yn 1596, yn ystod y rhyfela Sbaen. A roedd Richard Hughes yn gwasanaeth Iarll Essex, a mae'n lle gryf i gredu fod hefyd wedi bod gyda fe yn ymladd yn Cadiz yn 1596. A falle yn sgil y cysylltiadau yna wedyn, fe ddath Richard Hughes i'r Llys a dod yn ffwtman i'r Frenhines. Naill ai trwy Deffro, neu wrth gwrs trwy gysylltiadau a John Salisbury. Ond fi ond y dyn i'r cysylltiadau yna ag Essex fod yn ddiwedd i Dick Hughes. Oherwydd y roedd Dick Hughes yn gyfeillgar iawn yn gweithio ond roedd i Essex, i Iarll Essex, ac oedd yn gyfeillgar iawn yn nifer o bobl oedd yn cefnogi Essex a ddigododd Essex mewn gwrthryfel yn erbyn y Frenhines erbyn 1661 a cael ei ddionyddio. Ac oherwydd i gysylltiadau fe anheuwyd, a oedd Richard Hughes hefyd yn cefnogol i Essex. A fe gafodd oedd e'n cael ei weld yn hwmni rai o'r bradwyr eraill. Rwy'n fel Owen Salisbury enghraifft. Eto nifer o Gymru yn Llundain oedd yn cefnogi'r gwrthryfel. Ac oedd wedi bod gyda nhw, oedd wedi cael ei weld yn cael bwyd yn nhw hyn o blaen. A mae'n cael i dynnu mewn i gael ei groesholi ar ei lw i fod yn ffyddlon i'r Frenhines a ddim yn rhan o'r gwrthryfel yma yn ei herbyn ni, neu'r plot yn ei herbyn ni. A fe lwyddodd i'w perswadio nhw bod e ddim a chysgiad ar gwrthryfel yma, a fe gadwodd i swydd. Wel, wrth gwrs, y cwestiwn mawr arall diddorol, nhw'n ddim aros wedi hyn yn hir, i ddim gyfarwydd iawn i'r hanes i nifer o'n wrth gwrs, yw pam yr oedd Dick Hughes ac yn nifer o Gymru eraill, fel John Salisbury ac yn y blaen, yn y Llys, yn Llys Elisabeth, a mewn llefydd o lanwad yn y Llys ac yn Llundain. A wrth gwrs, mae'n adlewyrchu y newid mawr yn statws y Cymru. Yn ei gongrwyd Cymru yn derfynol yn rhywbeth 1282. Ac o fyna ymlaen, mae'r Cymru yn bobl sydd wedi concwerio. Dyn nhw ddim â hawliau dinesig cyflawn. Hynny yw, mae'r Lloegr wedi meddiannu Cymru a mae'r brodorion yn cael eu trin ar y bobl wedi cael eu concwerio. A wrth gwrs mae hanesyddiaeth traddodiadol y Cymru yw bod mae'r Cymru yw'r brythoniad go iawn o'r Ancient Britons, ni yw'r British. A mae'r term British yn cael ei ddefnyddio fel arfer i olygu'r Cymru, tan yr uno a'r Alban yn y 19fed ganrif. Y wir oedd y Saeson ddim yn hoffi cael ei galw'n British a Dick Hughes, achos British oedd y bobl nhw wedi concwerio. Ynde? Fel mae'r termau gallu newid yn ei hystyr dros y canrifoedd, ynddo fe. Ond wrth gwrs y gred wedyn yn yr oesoedd canol, mae beirdd Cymreig yn llawn o'r proffwyd Llys yna, bod yna ryw arwr, ryw aredwr yn mynd i ddod, ryw fab darogan, i adfeddiannu Ynys Prydain i'r Cymru, i'r British. Ac wrth gwrs fe lwyddodd y Tuduriaid Pen Ôl, fe lwyddodd nhw i
Perswadio'r Cymru, mae nhw oedd y rai wedi cyflawni y proffedoliaeth yna yn Bosworth yn 1485, bod Harry Tudur nawr yn conquero ryw King Harry, medde un o'r cywyddwyr yn y cyfnod yna, Cymru yn cefnogi, llawer o'r Cymru beth yna yn cefnogi Harry fel i gwaredwr nhw. Ac wrth gwrs, dyna sy'n digwydd, mae'r deddf uno yn, nid deddf uno i'r enw iawn ar y deddf, beth bynnag, y deddf i gysoni cyfreithiau Cymru a Lloegr, ydyn nhw'n gwirionedd yn 1536. Ond beth mae'r deddf yna'n neud, beth bynnag yw canlyniadau tymor hir y deddf yna, beth mae'r deddf yna'n neud yw mae'n rhoi statws dinasyddion i'r Cymru, mae'n rhoi statws cyfartal iddyn nhw a Saeson, yng Nghymru ac yn Lloegr, wrth gwrs. Mae'n rhoi cynrychiolaeth iddyn nhw yn y Senedd am y tro cyntaf gan y Cymru llais. Ac wrth gwrs mae'r Cymru nawr yn tyfu i Llundain oherwydd y manteision newydd mae'r boneddigion yn mynd yna yn aelodau seneddol ac i swyddi eraill yn y Llys ac yn y blaen, a maen nhw'n mynd ei gweision gyda nhw, bod mae'r bobl sydd eisiau mynd mlaen yn y byd, upwardly mobile fel nhw'n cael ei galw, mae'r hynna i gyd yn tyfu nawr tua'r Llundain i'r cyfleoedd newydd nawr yn magor iddyn nhw. Ac mae groeso brwd yn y Llys i'r Cymru. I ni meddwl bod y Tuduriaid yn dweud, yn rhoi taw ar y Gymraeg, wel doedd nhw ddim o safbwynt pethau ymarferol bob dydd. Hynny mae Harry Lwythfed ei hunan yn caniatáu i bobl fel William Sylvie gyhoeddi llyfrau Cymraeg. O fewn 10 mlynedd i'r ddeddf uno, oedd yn dweud mae Saesneg oedd iaith swyddogol a gyfraith ar weinyddiaeth yng Nghymru. Roedd yna bobl yn Llys Elisabeth, oedd ddim yn gallu siarad lot o bobl dylanwadol iawn, ddim yn gallu siarad lot o Saesneg. Felly mae rhaid ni fod yn ofalus i wybod y groeso yn y Llys yn hunol i lawer iawn o'r Cymru. Ac wrth gwrs oedd Elisabeth ei hunan yn defnyddio ei thas Gymraeg o safbwynt yr ehangu ar ei theyrnas. Hynny yw, mae'r gair British Empire yn cael ei basu yn y cyfnod yma, nid i olygu beth i ni'n galw'r British Empire nawr, ond Elisabeth yn hawlio mae theulu hi, yr hen Brythoniaid oedd wedi darganfod America cyn Columbus. Ac felly mewn gwirionedd, oedd ei hawl ar America yn fwy nag oedd Sbaen. A dyna'r math o fyd i ni weld nifer o'r Cymru yn ymladd dros Elisabeth yn Cadiz, fel Hughes ei hunan, yn Panama wedyn, llawer o Gymru yn mynd i ymladd dros y frenhines fyna. William Middleton yn cwblhau i gyfieithiad Cymraeg o'r Salme yn Panama, yn yr un cyfnod yn union yn 1596, ar fordaeth ola Drake. Wel, o ran gwaith Richard Hughes, fel wedi dweud, mae Nestor Lloyd, ddiweddar Nestor Lloyd, wedi cyhoeddi cyfrol o'i waith. Mae yna 52 o gerddi yn y gyfrol yna, rhai cais ar hyd, bron y cyfan heb i cyhoeddi o'r blaen, a dim ond un o'r hynna yn y Saesneg. Ac ni'n gweld fel ni'n dweud, fel arloeswr y canu'r fydd yn y Gymraeg, bod e'n gyhoeddi ac yn ffindio'r llawer o englynion hefyd. Ac ni'n gweld yn ei waith fel wedi canlinellu'n barod, dylanwadau'r Llys a ffasiynnau llenyddol Saesneg. Gan rywun oedd hefyd yn parhau yn rhan o'r traddodiad barddol Cymraeg, bod e'n byw yn Llundain, oedd e'n dod nôl ymlaen, oedd e'n cadw cysylltiad agos ar ardal yma ar hyd yr amser. Ni'n gweld peth o'r tyndra yna. Milwr y morwr, Bardd eto, uchel gyda bobl fel Raleigh a Drake, ac yn ffrindiau mawr yn amlwg a Dick Hughes hefyd. Mae'n sôn amdano fe, doedd e ddim yn un o rai mwyaf parchus i ddim ddwrych, roedd e'n caru chatau yn i'w negeseuon serch. Gŵr gwreiddwych yn golygu gŵr cadarn yn y Steddfod. Felly roedd e'n caru pethau Cymreig, ond roedd e hefyd Thomas, sy'n ben Mentimwr. Mentimwr yw'r gair sy'n golygu, yr un gair o Saesneg ni, a hwr,
wel, dwi'n gwybod beth yw hwyl. Ond i chi weld, mae'r llall yn y fechod engyn hiraeth yn Bwllheli wedi. Cymaint ydyw braint y bryd Llundain neu llawnder ar hwnnw. Hira sydd faith arna fi ambell hwyl am Bwllheli. Ac oedd e'n mwynhau gwyliau Bwllheli. Dyna'r ambell hwyl yn golygu bod e'n mwynhau dod nôl i Bwllheli, mwynhau'r gwyliau yn Bwllheli. Oedd e'n gallu bod mor gymaint o'r iartwch yna fi'n credu o ran Llundain yn y cyfnod hynny. Ond fel ni wedi, ni'n gweld y ddau hi. Roi ychydig enghreifftiau chi nawr eraill o'i waithau cyn bod ni'n terfynu. Mae yna gerdd boblogaidd iawn yn Saesneg yn y cyfnod yma. Chi'n gweld fersiwn ar yma yn rhywioadau mawr ar y gerdd yma yn Saesneg. Yw gan werin hwyliog. Chi'n cael lot o hynny yn digwydd yn y cerddi mewn Llundain. Nid yn gymaint yn cyfnod Elisabeth, ond yn ddiwedd arall na hynny. Mae yna fwy o sport ar ben y Cymru yn Llundain, bobl twp yn fe. A dyna enghraifft o'r math o gerdd oedd yn gyffredin yn cyfnod Dick Hughes. A fel ych chi'n gweld, mae yna lawer o amrywiadau ar y fformula, ond 3 Johnny Welshman yn fe, a wedyn maen nhw'n mynd i hela ar ddydd goewerwi. A wedyn maen nhw'n hela, a maen nhw'n ffili dim byd, y gweld dim byd, ond maen nhw'n gweld llong. One said his story was a ship, the other said nay. The third declared it was the house with the chimney blown away. Ffeir yw hwnna, llall yn dweud o na. Y llall yn dweud wedi, na, caws yw e. Ac mae'n mynd mlaen ac yn mynd mlaen yn gerdd hir ac amrywiadau ar y twctra'r Cymru yma oedd yn hela ac ddim yn gallu gweld yn iawn beth oedd yn hela. Wel, yn ddiddorol iawn, mae Dick Hughes yn llunio cerdd arall yn Gymraeg, ond yn ei gerddau yn ei sport ar ben y Saeson. Dyna naeth i hela ar y swydd, bod hyd y dydd yn hela i diwedd yn y coed, taro ffranc o ebol ac ebol 2 oed. Meddwl gyda'n ebol oed, meddwl llall nid meddwl trydydd 100 oed, ond gadw'r cerdd yn dre. A wedyn mynd mlaen wedyn yn y hela, meddwl trydydd Petrus ond wedi gadael i eisiau chwe. A mae'n diddorol rydych chi'n gweld Dick Hughes yn y Cymru yn wybodol nawr yn llunio cerddi yn ei sport ar ben y Saeson yn union rhywun ffordd ac oedd y Saeson yn rhoi yn ei sport ar ben y Cymru. Wel, fel awgrymes i, cerdd ysgafn-ddoniol yw hynny, a mae yna ryw ysbryd ysgafn-ddoniol yn y rhan fwyaf o'i waith sydd wedi goroesi gyda gwir. Mae yna gradd yn y Gymraeg yn bobl yn studio'r cyfnod. Mae'n sôn bethau hefyd am Dick Hughes fel arloeswr mesur y rydd ac yn arloeswr yn y canu serth yn arbennig. A mae yna ryw 8 o gerddi serth wedi goroesi. A feina gallwn ni ddweud yw i gerddi pwysica y mwyaf arwyddocaol o ran pwnc nhw ac o ran y mesurau'r rhydd yma. Dyna un enghraifft ar y sgrin i chi. Mae'n rhaid dweud, er bod nhw'n y person cyntaf gan mwyaf beth bynnag, dyn nhw ddim yn gerddi nwydus at ei gilydd. Hynny yw, fel arfer, maen nhw'n gerddi lle mae'r bachgen yn ceisio ennill y ferch, a mae hi'n ymateb yn ymataliol yn llygor yn y gyddol ar y degau. Hynny yw, mae'n ffitio mewn i ffasiynau'r cyfnod, roedd serth yn bwnc pwysig iawn yn cyfnod Elisabeth, ynddo fe, ond yn gynfensiwn, ynddo. Hynny yw, yr awgrym yw bod y ferch yn hardd yr Elisabeth, ond yn braidd yn anghyreiddadwy fel Elisabeth, ynddo fe. A mae rai wedi dadle fel yn gweud bod y sefyllfa yn y llys yn adlewyrchu'r math yna o gerddi yn y felly. Mae'r holl gwrtwyr yma yn gobeithio ennill llafur y sylw y frenhines. Yn union fel mae'r carw'n yn trio ennill sylw y ferch yn y cerddi yma. Mae yna dipyn o amrywiaeth yn y cerddi yma. Rai nhw'n ymddiddan rhwng mab a merch, eraill yn
cerddi lle mae rhywun yn anfon eos yn negesu serch yn llatau at y ferch. Rai o'n nhw yn cwyno bod y mab yn sawl o gariad at y ferch. Rai'n cwyno bod y ferch wedi wrthod e. Ac eraill yn datgan I gariad. Dyna un o'r rai harddau wedi rhoi hwnna ar y sgrin I chi. Un o'r rai hyfryta yn y marn I beth bynnag yn o'i gerddi serch. Pedwar pennes sydd yna allan o 20 I gyd. Na I ddim allan nhw'n gyd, ond chi weld yn hyn, ni fi nid oes deulu'r oed yw eira, wrth gwrs, os ydych chi'n dod o cyffinia Wrecsam hynna, a nhw'n sôn am odi, ydyn nhw. Lle ni'n dweud mae'n bwrw eira, o mae'n odi yn Roslan y Ffigog, yn yna. Ond deulu'r oed, mae'n gwynach na gwyn, Mae ni fi nid oes deulu'r oed, ni ddichon bod yng Nghymru, fab ag arodd ferch yn fwy ac ar rwy'n dy garu. O fe all y cynullion fel yna fod yn ymlithau hen cynullion gewch chi'n casgliad rhywun fel Llys Bardd Williams gallen nhw. Mae rhywbeth gorffenedig hyfryd crwn ynddyn nhw. Fel ni'n gweud, mor hyfryd ac unrhyw cynullion telyn y gwirionedd. Ond mae nhw'n gonfensiynol. Ac o safbwynt bywyd Dig Hughes I hunan, nath aros yn ddibriod ar hyd I fywyd, neu sy'n sôn beth yna am raig na phlant yn ei achos I. Felly chi'n gallu dychmygu fe nawr, falle bod gan y gariadon oedd yn canu iddyn nhw, ond fwy tebygol fi'n credu, mae rhywbeth o gyngensiwn canu serth y cyfnod sydd gyda ni yn y cerddi yma. Ond I gerdd enwoca un yw'r cerdd o'r enw Byd y Bigai. A hwnna wedi aros ar y diwedd yn hyn nawr gyda'n gilydd. A mae'r gerdd yma dal yn adnabyddus heddi. 400 mlynedd yn ddiweddarach. O'n i'n sôn am Roslan y Ffigog, mae J. Brian Hughes er enghraifft, y trefniant I gorau meibion ar y geiriau yma bywyd y bigau. Mae'n boblogaidd fel darn eisteddfodol yn y dyddiau ni, felly, ynddo fe. A mae'n gerdd arloesol o ran y Gymraeg, mewn gwirionedd. Nawr, un beth sydd yn wir am y cyfnod yma yn Lloegr, union cyfnod cynnar argraffu. Maen nhw wedi bod yn argraffu ers fel, wrth gwrs, cyn hyn, cyfle mawr trwm, ond yn fwy nawr, maen nhw'n gallu argraffu taflenni bach poblogaeth. A dyna'r enghraifft sydd gyda chi ar y sgrin yw daflen feledol yr un cynhara sydd gyda ni yn y Gymraeg. Ac dim ond un copi sydd wedi goroesi yn casgliad Samuel Pepys yn Caergrawnt. A mae wedi argraffu fel ych chi'n gweld gan y dyn yma o'r enw'r Gostyn Matthews oedd yn argraffu yn Llundain yn gyfnod o ddiportiad cyfnod marwolaeth Dig Hughes ymlaen I 1864 a Henry Hewson hynny oedd y Matthews o'n diograffu ar gyfer Henry Hewson oedd yn gwerthu taflenni ar hen bont Llundain. Llawer o taflenni yn cael ei gwerthu o gerddi fel arfer, mae'n gwbl y size yma. Mae'n rhoi enghraifft I chi o'r beth sydd yn debyca. Mae ddwy gerdd yma, dwi'n cael mwywerth gymaint o'n y ffys o fynd yma. Mae hwnna'n un o'r chydig cerddi eraill yn y cyfnod yma ar y taflenni gweddi sydd wedi wedi Gymraeg yn nhw. The Two Welsh Rivers yw'r stori, a sylw, the British nymph. Hynny yw, y ferch, y Gymraes yw'r British nymph. Ar ddiwedd bob hennig yn gorffen gyda'r geiriau diw gwyn. Fi sy'n cael fi yn y ffordd anarferol I ni, ond yna jyst ychydig o eiriau Cymraeg ar ddiwedd bob hennig I ddangos na Cymru sy'n wrthi. Ond ych chi'n gweld y daflen gwbl yna. Ond beth sy'n digwydd yn achos Dig Hughes, Dig Hughes, yw maen nhw wedi torri'r ochr Saesneg I ffwrdd. A dim ond yr ochr Gymraeg sy'n yna. A dyna'r ystyr Byd y Bigau, being the same in Welsh, but 1802.
Felly tebyg yw, oedd yna gerdd Cymraeg, Saesneg cyfatebol, a wedyn fersiwn Cymraeg, a dim ond y fersiwn Cymraeg y sylwedd sydd wedi goroesi. A ni ddim yn gwybod, wrth gwrs, faint o werthiant fydde ar y beledu. Maen nhw'n tyrru o'r gwyllt yng Nghymru yn y 19eg ganrif oherwydd mae'r hawl nawr i argraffu wedi dod i Gymru erbyn diwedd y ganrif y 15. A wedyn maen nhw'n sefydlu gweithio ar gororau Cymru ac yn Gymru hunan yn agos ar y bobl yn debyg o brynu. Ond fydde'r farchnwyr yn weddol gyfyngedig bydde nhw'n tybio yn Llundain yn y cyfnod yna. Ond mae'n gerdd, fel i weid, gerdd arloesol ar lawer ystyr. Dim ond i roi blas i chi ar y gerdd ei hunan, mae'n gerdd, gallwn ni dweud bod yn gerdd yn awyrgylch y bugail gerddi pastorals hynny yw, oedd yn boblogaidd yn Lloegr yn y pryd, yn boblogaidd hefyd yn yr Eidal yn y cyfnod yma. Eto mae'r union yr awyrgylch yma, yr awyrgylch rhyngwladol yn y gerdd yma. A mae'r pennill 1 a 2 sydd ar y sgrin gyda chi fyna, mae'n dangos rhyw fyd diofal llawen, diofal i bywyd y bugail, da iawn. Mae God a'i gospel yn ei gyd, mae'n llawen iawn, a mae wrthi yn canu a bibel newyddion ar laswyn rhynno. Wedyn mae'r defaid o'i amgylch yn torri, a mae'n cael bara, haws a cwrw da, a mae'r gostod y ci mawr mewn i ymwneud i gadw fe'n ddiogel. A mae'r darlun hynod ledwydd perffaith yna, yn y penillion cyntaf. Mae wrthi yn bres yma hefyd, mae'n cystodi dan y dau yn y gwanwyn wedyn, mae'n y twlc, mae'n y cawr eto, ac yn cael dillad o'r hyn ddafod ac yn y blaen, a mae'n neud i dillad. Dwi ddim yn segur am unrhyw funud, mae wrthi yn ddigwyn iawn. Ydy eto parhad o'r darlun delfrydol na sydd gyda ni yn fan hyn. Ac wedyn, yn penillion 5 a 6, yn y ferch yn ymddangos, i gariad mwynhau. A mae hi yn dod, mae'n gyfaru am y gwyches, a mae'n nawr yn dod i'r dolan, a mae'n rhywster cyn i cytio, cyn roi'r anifeiliad i gwrydol y pethau yn nos. A nhw'n rhywster lawr, yn bwyta i fwyd, ac yn ceilio pesanau a laswyn rhwng ffynfach i'n sylwi. Mae hwnna'n yn athro sydd yn athro sydd wedi digwydd yn bod pennill yn fe. Wrth i bod nawr, wedi allu canu can ydi wedi gwneud o, maen nhw'n bod fath o'r hyfryd i'w gyd y budiau a'r geiriau. Canu can dydriau, cerddi, yw'n bob yn ail i gilydd. A wedyn, mae'n tynnu napkin ac mae'n tripio hi. A dyna wedyn i ni'n cyrraedd y gerdd, y pennill ola. Hynny yw, mewn geir eraill mae'n trio cael ei ffordd gyda hi. A mae hi nawr yn y pennill ola, mae'n dweud, oi, brafwch. Hynny yw, y bugail drwg dyddiau. Fai ciliwch gyd, gwyliwch. I chi ni allai yn y dyddiau. Ond ddim yna mwysedd yn hyn y ddoes. A'ch bugail o'ch wrthwch yn hodau'n llawn. Gael ffwrdd wlad eich defed chi'n dalu yn iawn. Os yw'n mynd yn feicio, wedyn bydd chi'n mynd i nawr, chi'n mynd i dalu. Wedi hon gael ei wneud i bawb y gyfnod. Na'n byddwch ysgrifennu ar ysgrifennu. Felly mae'n gorffen gyda rhyw tro sydyn, doniol, bythyg ar y diwedd ar ôl y darlun hyfryd yma sydd wedi cael ei greu yn y penillion blaenorol. Ni'n gorffen ar un nodyn dramatig. A diddan, wrth gwrs, ydyn gallu dychymgu rhywun yn perfformio cerdd yn yna, ac yn y tro ar ei gynffon yn creu difyrwch a doniolwch. Wel, dyna rhyw gip ar Dick Hughes, cefn Llanfer,
Mae yna un ger Saesneg arall yn debyg wedi goroesi o'i waithau, a'r gerdd yma hefyd yn sôn am ferch yn gwrthod cariad neu yn dweud y maidens neu oedd y maidens ieig, felly yw'r syniad. Mae'n debyg iawn, dwi ddim yn llyfr Mr Lloyd, ond mae'n debyg iawn o trydydd sgwynedd y gerdd, sy'n dangos bod yr un mor rhugl y gyfansoddi'r Saesneg ac yw yn englynna yn y Gymraeg. Ond fel i'n dweud, dwi'n credu mae, hynny yw, mae'n bethau difyr amdano fe fel unigolyn, ond mae'n enghraifft penigant o'r rhyngweithio o rhwng priodi mae rhwng diwylliannau oedd yn digwydd yng Nghymru a'r Lloegr yn nghyfnod Elisabeth. Hynny yw, y briodas yma rhwng y byd Cymraeg traddodiadol a'r byd Saesneg ffasiynol. Ac yn yr ystyr yna, mae'n ymgorfforiad o'r banheddwr Elisabethaidd Cymraeg a Chymraeg. Wel, diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Diolch yn fawr iawn am awr hynod ddifyr ac agor cwrdd pen ar gymeriad ddifyr iawn ac i feddwl bod o'n byw bedau 400 mlynedd yn ôl dros y cae yn y cwp ac mae siŵr yn gwybod mwy am y byd na fydda i'n gwybod beth ac ydw i'n wedi symud o hifa. Wedyn, da ni'n meddwl am 400 mlynedd yn ôl a hyn i gyd yn digwydd a diolch am roi dipyn bach olwg ar hanes Richard Hughes. Ond hefyd ar y cyfnod hefyd de, a mor gryno o fewn wych hefyd y gwir, so dwi'n cymryd pythefnos i mi ddeud hynny i gyd. Ond da chi wedi gwneud am mewn 3/4 awr wych, diolch yn fawr iawn i chi. Mae'n disgwyl ni gyda'r... O ie, da chi isio, os da chi'n isio? Ie, wel, os yw'n gwybod section nesaf dechrau dwi'n yn gallu addo ateb. Oedd y dipyn o rhaid, dwi'n siŵr amdano fi yn bersonol, ond oedd y dipyn o ddyn garbeth fi yn Saesneg. Rhaid o brynu o'n Gymraeg, dim ond yr un sydd wedi goroesi yn Gymraeg. Oedd yna rhagor mae'n siŵr oedd wedi mynd i Ebernofion, dim ond rhan o fath o tyfenni fel oedd yn goroesi. O yna oedd yn busnes mawr. Ac wir lawr trwy'n canrifoedd wedyn, ni'n cael y dyledwyr na yn y 9eg ganrif a dyfaru ar y 15eg yn gwerthu yn rhywun ffeiriau marchnadoedd ac yn gwerthu miloedd a miloedd. Hynny yna, tua 10 mil, fi'n meddwl, o faledu'r bedwaredd ganrif o'r 15eg wedi goroesi mewn llyfrgelloedd. Wel, dim ond ychydig o'r miloedd a miloedd wedi cael ei argraffu ar hynny. Felly, oedd ei busnes proffitio iawn, oedd. Ond dwi'n siŵr faint oedd tributors yn poeni am ochr ariannol, dwi'n meddwl beth yn ganol y Llys. Oedd hanes Madog yn wleidyddol bwysig yn y cyfnod yma? Oedd Madog yn bwysig iawn. I sydd yn gwybod Madog yn y syniad tebyg o'n hwyr yn digwydd, o'r Gymru wedi cyrraedd yn America cyn cyrraedd. Yn union fel roedd bobl Scandinavia yn draw i America. Mae'n hanesgol am Madog a chi'n cael yn esgol yn wedi gwir wedi darllen yn hyn o blaen yn Efrog Newydd yn 1840 yn teulu bod i dad i cwrdd ar ryw Indiad Rosgan, fel nhw'n cael ei galw, a fi bron yn cael ei wlad ac yn gwyddio Gymraeg, a nhw'n ei gwybod i siarad Gymraeg. Mae'r haneswyr yn ffwc, yn y 19eg ganrif yn dechrau Gymraeg. Am o'r gynnar a hynny, mae John Lee yn ffigwr bwysig iawn
beth sy'n bathu'r llawn yn disiembrau. A mae'r hanes am nadion yn rhan o propaganda Elisabeth. Fi yn edrych as nadion mewn rhan o Wynedd yn dweud. Ddim bod neb o Ewrop yn darganfod yn edrych. Ac Gymraeg, Lans Tali. O, ie. Oes, o Lans Tali. Ydych chi'n gwybod? Ia, Mae Blanche Parry yn dod yn dechnegol o Swydd Penffordd, dros y ffydd. Ond fe benodwyd hi yn famaeth i Elisabeth. A mae'n bos y Cymraes o hi, mae'n bosib iawn bod Elisabeth yn edrych yma. I ryw raddau, achos hi'n cyn-gyfeithu i hunain. Ond mae Blanche Parry'n aros yn ymlaen wedyn yn Llys Elisabeth, fe un o'r brif cynghorwyr benwaith. A fi wedi gofyn. Cecil wedyn, oedd Cecil un o'r brif swyddogion Elisabeth, yn perthyn i Blanche Parry, a teulu yna yn un byw yn Cecil, Saesneg yw Cecil, yn yw'n deulu Gymraeg. Mae Math Penfro, mae Gyfeir Robert Milan yn gyflwyno i'r ymatig ydy. Iap Penfro yn ddim gyfred. Fe oedd brawd yn hyfreth Parry Elisabeth, ac yn un o bobl yn gyfalu am achos o Edward y Seithfed y dan oed, oedd yn un o orfodwyr Edward y Seithfed yn y Llys. Oedd nhw'n ei sport ar ben William Bardd am safon i Saesneg. A mae Gyfeir Robert Milan yn dweud yn yr agenadrodd yw'r ymadeg. Mae'r Cymru oll yn chwich neidio yma, yn neidio o'r awedydd, ond rwy'n clywed rhywun o statws chi yn siarad ymlaen a gwbl i'r offer, mae'n enedwyddiad yn y deyrnas, mae'n gwbl pwysicaf yn y deyrnas. Felly mae'r Gymraeg yn llywed pwysicaf yn y llys. Mae'n digwydd i'r wedyn. Cyrff mawr o Gymru, mae'n swadrodd yn Elisabeth yn Llambedrog i'n gyfeir Llundain. Athro ni mae'n ffordd dda wneud Wy'n ymwybodol iawn o, mae deddf cyfieithu'r Beibl, nid deddf cyfieithu'r Beibl, a mae'n dweud, nid yn gallwch chi ddefnyddio'r Gymraeg yn y gwasanaethau, i chi fod i ddefnyddio'r Gymraeg yn pob man lle mae'r Gymraeg yn cael ei arfer fel iaith gyffredin. Felly, yn sydyn dros nos, mae'r Gymraeg yn mynd yn iaith swyddogol hefyd yn ymwneud. A bobl oedd pawb i fod i fynd i'r Eglwys Gwadol o'r wedi. Felly, yw bob sir bod nhw wedi glywed llyfr wedi gyffredin yn mynd darllen yn y Gymraeg. Chwyldro ieithyddol. A bobl fel Salisbury a bobl fel... Hynny yw, fi'n credu mae'r William Bardd wedi llwyddo i gael Parry'r Wythfed i roi caniatad i William Salisbury gyhoeddi llyfr y Gymraeg yn dweud. Ond beth bynnag, beth o'r